Siapa yang lagi cari drama baru? Drama romansa modern Discovery of Romance yang dibintangi oleh Woo Kian, Kim Jun Ji, Yang Bing Zuo, Sun Yi Ning, Lee Ji Aji. Penampilan spesial dari Zhen Qiu Hong dan Lee Ming dan lainnya akan tayang perdana di web 28 Agustus 2022. Drama Cina Discovery of Romance ini berjumlah 26 episode dan akan tayang pada 28 Agustus 2022 sampai 20 September 2022. Drama ini akan ditayangkan pada hari Senin, Selasa, dan Minggu. 前男友看男人的眼光的确不怎么样。我现在有男朋友，一个一板子的男朋友。好久不见，跟我分手了是不是？你想过我？没有。所以现在知道为什么我前男友叫EX了吧？因为恶心。所以啊。 Drama ini merupakan remake dari drama Korea Discovery of Love yang tayang 2014 lalu. Drama ini bercerita tentang pertumbuhan seorang wanita dalam cinta saat dia dihadapkan dengan mantan dan pacarnya saat ini yang keduanya memiliki kepribadian berbeda. Secara kebetulan, Jia Tian, seorang desainer furnitur berusia 30-an bertemu dengan pemilik perusahaan desain Su Zhehao yang kebetulan adalah mantan pacarnya. Mengingat tanpa henti bagi mereka untuk kembali bersama, perasaan Jia Tian terhadap pacarnya yang ahli bedah kosmetik Guan Xin mulai goyah. Sementara itu, Guan Xin bertemu Gong kembali dengan Lucy, adik perempuannya dari panti asuhan tempat dia berpisah selama bertahun-tahun. Mereka mulai memiliki hubungan yang ambigu. Entah itu mantan atau pacar saat ini, teman atau kekasih, reuni atau penolakan, putus cinta atau pernikahan, itu menggambarkan perjalanan emosional seorang wanita urban di usia 30 tahun.你说我是不是出师不利？是吗？你要，你是？他是我假发，这是我。我知道，夏天的男朋友。你喜欢夏天是吧？好像你对你的女方也不错，比如你。什么意思？想让你们分手？如果你想再说一次的话，那就别了。 会发生什么？我也不知道。你会怎么样？妈呀，这是谈恋爱吗？这是玩命吗？我跟你俩谁喝的多，谁赢了？跟你这一步，没有必要成群的。改日就聚，一定啊！一路平安，保证。 对夏天这么留情，你难道不知道他要跟我结婚了吗？你根本就不配跟我在一起。难道你就配吗？至少我知道他内心最渴望的是你。而你呢？你根本一无所知。放屁！还没有结束，简直就是一场战争啊！两个男人跟你打架，开心吗？嘘，又不是。